tírdrúní agus an dom agus is as galibh mé ó buchas. Agus bud méid an seo chuig an bríomhchathair bPōneke nó Wellington. Fiúr le cáh líon ó hin. Tárátas a gcuin an seo agus tá sé níl aon áit níos fearr nó Wellington nuair atá an aimse go deas. Ach nach fear é. Cosú le glórdíní a héan ar eis immergad. Bhí mé just ag irí féal nua a blasa agus brownig mé Nua Shéalainn nó Aotearoa mór tá glór sléifte ann. Thúil mé go raibh na daoine go deasáil an cosú leis muinte na hÉireann. Agus tá cultúr agus teanga na tíre an loidir. Tá mé obair scoil lá an colóní ar bannam chláiste ní mhuire mór múta carpéticus. Seo íteirde. Scach maidin thricam ar scoil ar beagnach leithirtaréis de thucht agus an sin ráig lom chuig echo. Tíomh colóní. Cosúla seacht na Gaeilge Sáile, bíonn 7 kilóra darbannam tuicio tar réo Māori ar siúl, chun an teagasc réo Māori agus an cultúr Māori a kilóra agus is sppraga an measc na daltaí agus measc an daonra timpeall na tíre. Bíonn 5 rangana ar siúl gach lá, ach deagan á fáin na múntóirí rang amháin saor chun ar gcuid plánála a dhéanamh, agus mas rud an ghfuil an tálinn is féidir linn dul síos an baile agus cupán caifé a all. Seo hí mise ag deir an lé le mo drám atá sa bblion na ní, ag cricniú an lé le Líród's Pickle. Is even lo me bheith mún an seo an Nua Shéalainn agus tugann sé deisina ionach domsa, sport na nua agus skill na nua a eabhaim, agus mo cuid múntóireachta a chur chun cían. Sin é slán go fóil ó Gláiste Naomh Mhuire.